Phaidi hinkhe bayabrok tini o video ni bisingtwi chwng English grammar ni kaitham lesson twi swrwnglaianw. Lesson belai important wng thangwi tongo, nok video kaisa nai tongdi. Oborok wngkha uses of since and for, punctuation tei sentence ni basic concept rok. Ang kha khlaio nokni bisingo kwbangmano tongna bwswkango phai tongnai competitive exam, JRBT hai khe ba TET exam bagwi. Hinkhe oboni bagwi bo norok belai helpful wngano. Hinkhe obo wngkha JRBT Group D ni je syllabus tongmani. Government bising kaitham topic khopjago, oborok wngkha use of since and for, punctuation tei sentence ni basic concept rok. Hinkhe obono kwrwi je bad baki topic wngkha mani parts of speech, gender, article, tense, tei synonyms and antonyms rok. Oborok no ang agini video swnam paikha, norok muchungo hinkhe ani description box o link rijak tongo, norok thangwi nai mano bai. Jesa phano gra tong, phaidi tini lesson no chwng chengna puila no nailainai uses of since and for. Amoni swkang no chwng clear khe saimano nango. Tei saimalaini phaidi since bai for tamni hin tei boroni bisingo kisa swk salaimung tamo tamo tong. Hinkhe khe since ni meaning hinkhe jora kaisa ni simi. For ni meaning swngkha hinkhe jora kaisa romwi. Since ni hinkhe jora kaisa ni simi tei for hwnkha khe jora kaisa ni bagwi eba jora kaisa romwi. Hinkhe obono phaidi chwng teibo example ni bising naina thangkhe clear khe norok saimano. Example, "He has lived here since 1993." Hinkhe o sentence ni bisingtwi chwng buji mano je bo oro 1993 ni simi no tongwi tong. That means bo 1993 ni simi tongwi tongmani, tabuk bo tongwi tongo at present o bo. Obo hai situation o since no chwng use khlaio basically. For hwnkha hinkhe, "I have worked here for 8 years." Ang o jaga o 8 years romwi samung tangkha. Hinkhe naidi, orono kisa phelaimung se. Since o hwnkha hinkhe, jephru starting time no mention khaijak kha, 1993 ni simi. Hinkhe o for o hwnkha hinkhe 8 years romwi, mane buphuru ni simi starting wngkha, obo mention khailiya, tabuk present ni obono mention khaijak. Romdi 8 years jora romwi, obono chwng present phano romkha ta. Hwnkha hinkhe oro buphuru ni simi starting obo mention khaijak phano chwng saimankha je 8 years jora romwi bo samung khlai tongo. Tei kaisa example, "They have been at the hotel since last week." Hinkhe o sentence ni bising chwng tamo saimankha, borok last week ni simi no hotel o. Buphuru ni simi borok hotel o, hinkhe last week ni simi, since last week. For, "We have taught at this school for a long time." Chwng o school o jora kolok romwi phwrwngkha. "Since his wife went away, he has been waiting for her." Bini bihik thangmani yagulo bo tabukbo bono naisingwi tongkho. Buphuru ni simi thangmani yagulni simi, since his wife went away. For o, "You have played football for 10 years." Nwng 10 years jora romwi football thwngkha. For 10 years. Hinkhe omono bayabrok since bai for ni kisa phelaimung rok. Ang kha khlai norok kisa swk le concept mankha. Hinkhe norok kunu confusion tong hinkhe haino haino comment khlai sapai udi. Tamoni hinmale hoito ba ang oboni slai phano tei kaham khe explain khai nokno video swnamwi haino hai tu phaimanai next time rogo. Punctuation. Punctuation tamo hwnkha hinkhe, the English language has a system of symbols and signs is known as punctuation. Sana thang hinkhe bayabrok, sentence o je full stop, comma, inverted comma, dash, slash, obo hai rok je use khlaijakmani, oborokno hino punctuation. Hinkhe obono no thaisa thaisa khe explanation ni bisingo chwng saimanlaianw. Full stop. It is used the end of a sentence. Example, Hopreng bai Boyar cricket thwngna thanglaikha. Oro sentence ni paithago je full stop use khlaijakmani, obono punctuation. Tei kaisa example, Khumbarti ri tagwi tongo, full stop, obono punctuation. Comma. It indicates a natural pause in a sentence. Example, tukui paigrakha, comma, uff, tabuk se swrai swrai wngsido. O sentence o tukui paigrakha hinmani yagulo swrapsa pause naharjakha. O pause naharthani je comma use khlaijago, obono wngkha punctuation, comma ni rules. Tei kaisa example, ang hati khai tubukha. Tamo tamo som, moso, kosoi, alu tei berema jotono. Exclamatory sign. Exclamatory sign marks the end of a dramatic sentence or statement. Example, tini chwng football match kwplai wngkha. Paithago exclamatory sign. Tei kaisa example, Riya kha khamjak, bini ma bai bujagwi. Paithago exclamatory sign. Tei kaisa example, verb rok exclamatory sign aphuru use khlaijago, jephuru chwng kha tongthok mano tei eba kha khamjak eba uanamasingcha kirimungsa obo hai thoughts eba incident rokno chwng jephuru express khlaio, aphuruno exclamatory sign use khlaijago paithago. Kaisa example, o mayo, chibuk se kotorma ma thangkha. Pa, o park le belai no naithok, paithago exclamatory sign. Quotation mark. Quotation mark indicates direct speech. Example, watwi wabrumno kothor klaio. Obo saboni kok? Rahul ni kok. Rahul sao. Quotation mark wngkha jephuru je person statement rio eba khe ba speech narwgo, aphuru bini speech no chwng mungsa kokthai no khibi maya, aphuru no quotation mark o narwgwi use khlaijago. For example, "Give me blood, I will give you freedom." Obo wngkha Netaji ni statement. "Truth is God and God is truth." Saka bo Gandhiji. Round brackets. Round brackets indicates extra information. Example, khwna ang ani kiching bai malainai. Naidi, o sentence o ani kiching bai malainai hinphano ang ani kichingni bumung khuya phano extra information no salthang hinwi rijak tongma bai chwng sai mano. Tei kaisa example, thangnai salmari 13 June 2024 o ang je school ma thangmani se, hwnkhe oro extra information Tuesday hinwi rijak. Obono round brackets ni rules hai khe ba phunukmari hinwi mano. Square brackets. Square brackets bai round brackets kisisa pherlaio. Example, maising jora siyari kwlaio. Yongla twiyo tongo tei sei aming punto bebakno hapara tongo. Jephuru information rithani o tei kaisa sub information rinani chwng nango, aphuru no chwng square brackets ni bisingo round brackets use khaio, eba round brackets ni phataro square brackets no chwng use ma khlaio. Slash. Slash is used to indicate the word. Example, boni bisingo bobo nini favorite color, red slash blue slash black slash orange, green slash yellow. Miya achainai cherai, chwla de bwrwi, chwla de eba bwrwi. Example wngkha, jephuru chwng date rok swinani thango, aphuru no chwng slash no bo use khlaijago. Example, 1/8/2021. Hyphen. Hyphen is used to join words to separate syllables in a word. Example, buphang, waphang, mwkhwtwng, thaikhwtwng, mal mata, yongsa kuksa, nobar twibar, toksa toktwi. En dash. It indicates a period of time, range of number or a distance. Example, ang Delhi o 1997 ni simi 2010 jora tongkha. Bwkhwrwi phung aidrobo bwsai 5 AM ni simi 9 AM jora porikha. Jephuru bwswkni simi bwswk jora abo hai condition no bujokha hwnkhe aphuru no chwng em dash no use ma khlaio. Ellipsis points. It is used to add effect in a sentence. Example, ang lama boto himwi thangkha, ang pore kisa pause naharkha, ah jagano ellipsis point use khaijakha. Yagulo yaksi pherwi hatio sogwikha. Obono ellipsis points ni rules eba bini use. Nakarjadi, ang nini bijap se tubuna pogwi thangkha. Hwnkhe bai borok, oborok wngkha punctuation ni rules, norok kisa swk le concept mankha hinwi ang kha khlaio. Phaidi hwnkhe tabuk sentence ni basic concept rok nainailaino tei swrwnglaino. Jephuru kwbangma words eba kokthairok thansa khe thepajago, aphuruno sentence eba kokbwtang wngo. Bai borok obo kaisa norok muitu narwkdi, sentence o jephuru phano kaitham main part tongo, oborok wngkha subject, verb tei object. Simple example, Mom is cooking rice. Ama mai songwi tongo. Oro mom wngkha subject, is cooking hinkhe verb tei rice wngkha object. Jephuru bo jesa sentence eba kokbwtang phano chwng je samung tangnai bo wngkha subject, hinkhe je tangjaknai bo wngkha object. Example, oro mom hinkhe subject, is cooking verb, rice hinkhe object. Sentence no chwng mainly kaibrwi khe bak khlai mano, aborok wngkha declarative sentence, interrogative sentence, negative sentence, and lastly imperative sentence. Declarative sentence no affirmative sentence bo hinjago. Chwng jephuru simple kokrok sajago, jemon, tini watwi phano wai mano. O lali le belai naithok. O twi le belai kwchang. Obo hai sentence rok, oborok wngkha hwnkhe declarative sentence o khopjago. Tamoni hinmale o sentence o chwng sai mano, kebono request khlaiya, kebono order bo riya, kebono question bo khlaiya. Obo hai sentence rokno declarative o khopjago. Interrogative sentence hinkhe question khlaijakmani. Example, nini mung tamo, nwng boro thangnai, abo hai rok. Negative sentence o hwnkhe ang tini thangya, ang khlaiya, ang chaya, abo hai rok. Imperative sentence hinkhe order o khopjago. Jemon, tabukno twi twi phaigadi, nwng oro thangdi, o samungno tabukno paidi, obo hai rok. Phaidi hinkhe obono no clear khe teibo buji mannani bagwi example ni bisingtwi chwng teibo kaham khe cherwi nailaianw. Puila wngkha declarative sentence. Declarative sentence ni example rok wngkha, The butterflies are very beautiful. Lali rok belai naithok. The sky is blue. Nokha wngkha kwkhrang. We watched TV last night. Thangnai horo chwng TV naikha. Hwnkhe oro chwng sai mano o kokbwtang rogo mungsa request rok kwrwi, order bo riya tei question bo khlaiya, just statement simi no sajak kha. Hwnkhe obo hai sentence rokno no hino declarative sentence. Interrogative sentence. Oborok khe direct je question khlaijakmani sentence rok, oborokno interrogative sentence. Example, Who are you? How are you? What are you doing? Abo hai sentence rok. Hwnkhe oborokno hino interrogative sentence. Who are you? Nwng sabo? How are you? Nwng bahai tong? What are you doing? Nwng tamo khlai tong? Negative sentence. Negative sentence hwnkhe abo hai kok bwtang eba kokthai rokno hino, je kokthai eba kok bwtango ihi, thangya, wngya, chaya, khaiya, obo hai tongnai no tongnai. Example, That isn't the way to Udaipur. Obo Udaipur ni lama ya. They don't practice yoga. Borok yoga practice khlaiya. They are not from an America. Borok America ni ya. Are they not from an America? Borok America ni ya da? Hwnkhe oro joto sentence no chwng nugo isn't, don't, are not, not, obo hai rok use khlaijago. Oborokno negative sentence o khopjago omo. Imperative sentence, je sentence request tei order khlaijago, oborokno imperative sentence o khopjago. Example, do it properly, obo kaham khe khaidi. Do your homework, nini homework no khaidi. Finish your work within time, nini samungno samungni bisingo no paidi. Shut the front door, bwskangni doglamno sowi ridi. Please give me a glass of water, do ano glass thaisa twi riphaigadi. Hwnkhe bayarok tini amswkno, omo wngkha tini lesson, norok o lesson no bahai wngjakha. Helpful manwi tongo hwnkhe norok ano comment khlai sadi tei ulni video rogo tamo topic rokno twi nono bwskango phainai oborokno ano comment khlai sadi. Jotono belai belai khe hambai.